hürmetli televizyon karavaşlar, havmağız hürmetli konaklar, tanışayık, kavuşayık, gayle kurayık. Anlağızsa bugün bizden, tирма bizden türünde dimsiler. Akadır tanışıp gideyik. Yolanan tayip olmayı oң yaqtan başlap gideyik. Gülgüne hüdhizge rahmetiniz. Rahmet. Havmağız bitagizde dimsiler. Bizden Respublikadan dimsileri. Min udem sağışım menen Biryan rayonundan udan hawan hawlab ötkenmen. Rawım Biryan tibet hemde bolayında. Udem eles üfleyeşeyim mena bir 4 titten artıq indi. İsim familiya qanday aytib ketdingiz? Gülgüne Raskolova bular. Rahmat. Min Svetlana Seyitova bulamın, Әлшайраның İdris ауылынан. Үзем 1000 ырыуына карайым, безнең авылыбызда ырыу араһы бүленгән, шул бер ырыу араһы моңашларбыз. Әлшәй мәргәндән 7 улы булган, 7 улының бере Идрис. Идристән 3 ул булган. Котлыгужа, Алтынгужа, Юмагужа. Мин инде Юмагужа нәселеннән буламын. Афарин, рахмат. Мына әйткәндә Әлшәйдә Светалар күп бит. Мына Света минем курсташым Света Хакимова. Әллә дә сынапта бик популяр исем шикелле. Катын кызларында. Безнең авылда гына 5 Света бар. Мына әйтеп торам, шулайдыр. Афарин, рахмат. Әйдәгез, каршы команда хәбәр бирәйек. Рәхмәтегез. Мин Флүзә Искакова, Белорет районынан, Иңзәр авылынан. Иньяр уна улап үскән. Күренеп тора Иньяр үскәнгә. Афарин, рахмат. Рәхмәтегез Бикбай. Мен танышайык, кавышайык, гаилә карайыктын җитәкчесе. Бүген Алтын тирмәгә димчиләрем мен, яшьләр төркеменең администраторы, WhatsApp төркемнәренең администраторлары мен Алтын тирмәгә килдек инде. Үзем Әбиәл районынан Нахмут авылы, Кызыл елгаһында үтешеп Олыгыртауда уйнап үскәнмен. Карагай кыпсак арауына. Карагай кыпсактармы анда? Афарин, рахмат Бикбай. Күрсәтергә рәхмәтегез. Мин Ралия Пипилеева булам. Сыгышым менән Кыйргәдә районы Таймас авылынан. Әлеге көндә Өфе калаһында яшәйм. Рахмат. Рахмат Таймастарга. Хөрмәтле димселәр, хөрмәтле уенчылар, хөрмәтле кунактар, уенга елгас, уенда башлайыктыр, шулай бит? Беренче һорау ошолай яңгырай. Дун-дун-дун. Тәү караштан нимә эшләйдәр? Гашык булалар. Әлбиттә димсегесенә. Шуны белмәйдә. Әвет алкышлайбыз. Гашык булалар. Менә ди. Бикбай әйткәнде мин bir qara күрүдән гашык булам дигән кызларга. Шул ягы минем шәп дип бит. Дөрет гашык булалар. Яшы итеп өйләнмә йөргән кешеләр язын усып килгән ниндәй кошка карап, киләсәген юраган басабыз. Ниндәй кошка карап. Айст. Аласы. Буйдактар карап юраган кош. Ниндәй кош? Яз көне бит ниндәй коштарның кайтканын көтәбез. Иң беренче булыр. Каргалар. Сыерсык дөрес бик. Сыерсыктар. Ишле күрһә шул елда өйләнә. Ишһез күрһә өйләнмәгәнә. Алкышлайбыз егетләр кызлар. Сыерсык булды бу. Кәләш алырга, кияүгә сыгырга, өйләнешергә өндәп, тирә-якта дан алган кеше ул кем була инде ул? Яусы, димсе. Яусы. Димсе. Дөрес, берәр тәңкәһендә алкышлайбыз кызлар егетләр. Өйләнешергә өндәүсе кеше әлбиттә ул һез. Димселәр. Афарин, алкышлайбыз. Bir балагын тышка алып, кыз йортына ким килә? Яусы килә. Басабызмы кнопкага? Мына карагыз әле кызлар. Бикбай бик теге итәгатьлеген әйтеп, елмаеп кына төймәгә баскан сен кыскырагыз да куйган. Мына түрәгә сөйләсәгә була. Дөрес, яусы килә. Берәр тәңкә шуның өчен алам безгә кызлар егетләр. Алкышлайбыз, кызлар. Мына әйткәндәй, димсе менән яусыны бутарга ярамый. Мына элек мин иткәм ул. Хәзердә ул бик киң шундай популярлык алган, балакты халалар, олы агайдар китәләр, барып кызга мына күренеп тора әллә кайдан килгән бер балакыста, икенче тышта дөрес. Яусы бурын, кәләш белән кияү, бәпес сакта үткәрелгән туй дисек атала. Кулак тишнәтү. Туй. Бәпес туйы. Бәпес туйы дөрет алкышлайбыз. Кулак тишнәтү дикенсе. Туйга саклактан тишәткәндә, димәк, бер бишек туйы дип атала бу. Бишек туйы. Аңлашылдымы? Аңлашылды. Яусы йыһан яки нисек кияүгә сыгырга дигән комедияны кем язган икән ул? Наил Гайтбай. Дөрес Наил Гайтбай, алкышлайбыз, Афарин Гөлгенә. Мына бит дөрес әйткән кайда. Вот, белә, кырны инәй. Кыз кешене
Нисе урындан тыйырға керек. 40 урындан. 40 yerden. 40 yerden. Tayıp durmağın evet. Bir tane kaydı kalkışlayma. Kalkışlayma aferin. Buna yanısa utkarılgan yaşlar toyu. Bir gerekte Sovyet sorunda ol. Bir popülerini. Ne dey toyu? Kızıl toy. Dürüst. Korranın düzgüne. Kızı bol gülgünem. Gaylele kayısakta nime şıltırap alayın da ol. Hau tava. İki kamandağıla bir erken kadınız. Havu tava kaşık ayak dediler. Evet dur. Buna Uruslarda krestnaya tets dediler. Krestnaya mait. Başkurtlarda. Kim dediler ikanı bilemedin mi? Bilemez. Kıyamat. Dürüst kıyamet yaki murunduk atay dediler. Murunduk esey. Esulay mı? Buna okup gideyim elli. Kıyametlik yaki murunduk atay murunduk esey. Yaş gaylege bala qaraganda yardım etirlik birey tuğanların, kürsülerin alğanlar. Bir tane kaydık alkışlayın. Afarinler. Buna bətlisli hiketkende nime deyip hamaklaydılar. Hatta tidire gitti. Kızım. Kızgışı, kızıma gelir 7 kişinin arasından alıp getir bir kişi. Patidire gitti. Kızım kişi. Kızıma gelir 7 kişi gelip yirmemin alıp getir bir kişi. Aminin asayım o şöyle turgayını. Kızım kişi. Kızıma gelir 7 kişinin arasından alıp getir bir kişi. Nide şaytır ettim bit? Bir tane kaydık. Aferin. Aldın mı öyle tankını? Yok almadım. Buna aldım. Bir tane kaydık. İriңдің, яки қатыныңдың еңгі әкем бола ол. Бас. Kayınbike. Kayınbike. Бекбай. Биктен әбеткіз. Бекбай қалай әкелді бұлды. Дұрыс кайынбike. Дұрыс. Әбіна ярты еңгі әкімдікі дегендер. Kayınıştıkı. Kayınıştıkı. Әбіна не есің олай дегендер екен? Бұрын хоғыш болып тұрған бетінде, разные восстаниялар болып тұрған шул вақытта, әгерде ағағы яудан қайтмай екен, бұндағы мал келген қалымды ебермәті өсін, байлықты ебермәті өсін, қарт боғала еңгәһі еш қайнышына үйлендіргендер. Аның тұрағында бик матур ер бар. Бірсе еңгәтігі құрайымды ховуйлап қайтайымда теберлап, илап ерлағандары бар. Шай болған? Aferin, birer tane kahvede iki zamanda kala, birer tane kahvede birge gittik. Qazaktardagı dimsini tanıtkan bidəviz. Bu bildəli yengil hora, ağır hora tügül. Nime iken o? Raftamal. Yok, bidəviz. Parlı yüzük. İki barmakka, dürüst, iki barmakka kiydirilgen yüzük. Buna qarağız, buna. Gördünüz mü neydi? Ahedin işlep yok mu? Buna belip koyuyoruz, buna yatağı verip tügül. Demek zakaz birege gerek. Birer tane kahvede kalkışlayın bakınlar. Afarinler. Akadir eydəgid. Tənki hanap giteyik, başlap giteyik. Un yaqtan gölgünle bir bəxtli oturaq. Niye qaram yılmağa giləmdə. Dedik komanda şunday bek. Berau, ikev, olib turib balqıb deyə oturaq. Üsəv, dürtəv, bişəv, altav, yetev, 8, 9, 10, 11 alqışlayın. Ana dedik berau. İkev, üssev, dürttev, bişsev, altev, yetev, 8, 9 tanka. Ayda klub hakkında, ödüget hakkında onların nişke buluşka tutunurga bulup gittiniz. Tanışak, qavsa, gayla qorayıp demselігіне осылайтып başlap gittim indi. Бүгінгі күнде интернет сілтері менге көп мүмкіндіктер асты. Махмұт ауылы түркімін төдіп, алып барған осырда ауылымда 100-ге яқын яңғырдақтар болуын асықланын. Ауылымда 209 йорт есепләні. Махмутта? Әйе, Махмутта. 209 йорттың 34-сі бұш тұра. 93 йортта парлық әйлі. Хикен үсті яңғыр ират, қатын қыз, әм ауылы инейдер яшай. Сонun için ауылым бөтіп баратып, ауылым артабан өсесін, ғайлелер хан артын деген мақсатта 2016 жылдың октябрь айында, 2017 жылдың июньне теклем Танша Қаусай ғайла қойрақтың кеселерін ойыстырдым. Көбірек яңғыдақтарды таныштыру мақсатында февраль айында Танша Қаусай ғайла қойрақ түркімен бұлдырдым енді. Оны контактта, WhatsApp'та бара. Ул вакытта өдегет үйленгәйнегезме? Мен үдем Давид. Башкортстандын димчиләрен, танысу төркемдәрен, кичә үткәреп йөрүчеләр бергә туплап, шуның максатында 3 август 2017 ел республика кимәлендә форум үткәрдек инде.
Şu Әбиәл районында үтте. Şu Әбиәл районындағы форумды Күгәрсен районы күтәреп алып үткәрде, Баймак районы қалаһы үткәрде, Бөрьян районы. Башка райондар күтәреп алдылармы буны? Әйе, үткәргә теләкләрен белдерделәр. Әле мин юлга йөргән не юк, финанс юк. Мына бит аңлабыз, димсе, димләй, ул финанс яктан бик бай кеше дип уйлыйм. Безнең төркемдә контакт тапырлар, WhatsApp тапырлар. Одноклассникта и былай димселәр эштәй, таныша кавышаяктан. Берәүле аксага эштәмәй, бөтәһелә эштә беридер, һәр бере үз эше бар. Буш вакытында ошо таныштыру менен шөгыльләнәләр. Яңгырлык күренеш глобаль кала ерләрдә социаль проблема булып тора инде. Төрле сәбәптән аркасында яңгыр калган хатын-кызлар һәм буйдаклыктан арналмай йөргән ир-егетләр һәр кемдән таныштар арасында бар, тугандар арасында ла бар. Тәрбия булган башлана инде гаиләнән, ата-әсәдән тора. И яңгыр балалар көткәндәрдән. Яши иткән балаларын ияле башлый итү ата-әсә хәстәрләргә тиеш. Авыл һайын вис яңгыр ирдәр дә күп, иң күп инде авылларда ирдәр күп, һәр авылда. Кала ердәрендә күбрәк нидәрендә хатын-кызларда теге 2-3 уку йорттан укып бетеп, кияүгә сыкмай, эшкә төшеп өйләнмәгәннәр, кияүгә сыкмаганнар да күп. Үзе теге эштә бергәс буш вакыттар ла юк. Хатын-кызлар башта карьера эшләп үтәләр инде. Әйе. Шуннан гына карар булдырак. Яңгыдактар мәсәлән хәл итү максатында шул авылыннан башлап республика кимәленә тиктем, ошо таныша, кавыша, гаилә корак димселеген яелдердем инде. Мына танышайык, кавышайык, гаилә корайык. Танышабызмы? Кавышалармы? Гаилә коралармы? Кавышалар, гаилә коралар. Мына бер акыллы гына бер ханым әйтеп кетти бит, бул дөньяда 2 авыр нәмә бар. Үлем һәм яңгызлык дип. Әйе. Яңгызлык Ходай күрһәтмәде, ул иң авыр нәмә. Яңгызлык, кискелек ярай төндә ай бар бит. Иртәнсә киңгә халык хурашырга кемең бар? Менә. Шулай да инде бит. Гомер үтеп бара. Шуннан һуң ул яңгыр яшәгән кеше үренеп тә китә шикелле. Әгәр шул яңгыр яшьләргә барһаң, алар мәшәкать күрәләр уже һине. Һинең менә аларга баргас, уже кайда утырырга, кайда батырга белергә куркан. Алар үренеп китәләр шулай итеп. Шулай инде. Гадәткә инде. Менә ошо һавытта алып килеп, менә ошындайрак куйдыңмы? Ул әйтә, нишләп унда куйдың? Уның менә урыны ошында. Шуннан мин үзем әдерәк юнәлеш алдым. 28-дән 40 яшькә, 45 яшькә тиклемдәрдә хәзер безгә иптәшләр өйләндерергә кирәк. Чөнки алар детородный возраст дип атала, шул возрасттарда өйләндерергә кирәк. Менә уже әйтәләр, ул 10-га бар, 10-гансы бар, өйләнү, көйләнү, 3-нчегә өйләнүдә оят түгел тидер, шулай баһала. Ну балаһы бар, yeğenдәре бар икән, алар өчен кайгырмас кирәк. Безгә менә шу совсем дә өйләнмәгән егетләр, кызлар фатир көтеп йөрмәгәндәр. Яшьтәрне өйләндерергә кирәк безгә. Менә мин шулай дип уйлыйм инде. Менә әле сама буенча гына һезнең өйләндергән, кавыштырган нисә гаилә менә һезнең сама буенча? Юк, о хәтта бик күп тә түгел ул. Шулай да. Бер 16. Әле кисә ханап утырдым 16. Точно 16. Ысынлап яшәп аткандар. Әйе, 16. Афарин. Әйдә без Алла тыңлап китәйек әле бер. Әсмәтә нимәләр әйтергә Әлшәй районы хакында бик ынтылып утыра. Минең дә авылда буйдак егетләр бар. Әйе. Инде авыл инде ул? Идрис авылы Әлшәй районы. Мин инде менә нимәнән уйлап утырдым. 11-нче елдан башланым был эште. Әйе. Юлдаш каналында Нурия апай Абдуллина һәр шаршамбы көнде тапшыру алып бара торган яңгызлыктар. Һәм инде Нурия апай бит инде безнең якташ. Мин инде үзем дә уйламаган ердән безнең авылдагы егетләр, кызларны таныштырырга ният менән шылтыратып игълан биргәйнем. Шуннан башланды шылтыратулар. Район исендә. Район гына түгел, бөтә Башкортстан шылтыратты. Мин инде ныклап 4 ел эшләнем. Әле генә сак кына әзрәк кәметтем таныштыруларны. Менә ошо 4 ел самаһы исендә төрле хәлләр булды. 20 яшьтән башлап 80 яшькә кадәрем олы яшьтәге агай-апайлар белән таныштырдым. Төрле хәлләрне күрһәттеләр. Азак гаипләп тә йөриләрдер әле. Гаипләп йөренләр. Алып кайт үзеңә. Мин инде 1000-дән ашу анкеталар булды бит инде. Миңа Башкортстан гына түгел, сит регионнарда шылтырата башланы. Хатта Мәскәү, Петербург, Татарстан, Американы әйтеп тә тормайым. Силәбе, Оренбур яклары, Пермь яклары бик һәйбәт булды. Эшләү миңа үземә күрә тәҗрибә булды ул. Менә дөресен әйтәм, ондан артык бар таныштырдым. Һәм үзегез яңгызыгызмы? Мин үзем яңгыз. Менә үзегезгә шундай
Попутте килеп сыкмаймы бер? Сапожник без сапог деген нәме бар. Әйтәләр, һин бит шул кадәрем ир-егетләр менән үзең анкета алып бараһың, неужели һин үзеңә таба алмайһың диләр. Юк инде. Юк миңа охшамый. Дөресен әйткәндә, әгәр дә һин ошо эшкә тотынһаң, һинең икенче яртың нык көнсөл яратмайсак. Вакытты сарыф итәргә аңа иптәшеңә кирәк бит инде, һин күбрәк кешегә бирәһең. Бuna безгә килгән кунаклар күстән әсер килмәйдәр. Я йөр, я бию. Әлшәйдән бер яндан килеп безнең команданан бuna. Инде номермы, инде 20 биюме? Карайбызмы, тыңлайбызмы? Йырлайбыз да, кумызда уйнайбыз. Әйдә без Света башкаруында кумыз тыңлап китәйек. Ул Мәскәү районында хатта бәйгеләргә катнашкан. Әйе, бер түгел, ике тапкыр. Һәйләп китербез әле. Рәхмәт итегез. Тирма безнең турына. Алтын алкаларым хынды аларым микән алка. Алтын алкаларым хынды аларым микән алка. Үдемә булырһың микән калырһың микән ятка. Үдемә булырһың микән калырһың микән ятка. Хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле кунаклар, хөрмәтле димселәр, беренче тур. Ошның белән тамам. Алда икенче тур көтә. Безнең белән калыгыз. Тагыла кызыграк буласак. Фабрика «Серафимовская пушинка» предлагает широкий ассортимент перопуховых изделий. Одеяла, подушки, перины, верхней одежды для взрослых и детей. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена в торговом центре «Башкирия» «Лайфстайл-центр». Башкорт энциклопедияһы гыйльми нәшрияты Башкорт энциклопедияһының 7 томлыгын русса, башкортса һүҙлектәр һәм башка популяр гыйльми басмаларҙы һатыуҙа тәҡдим итә. Өлкән әҙиптәр һәм әҙәбиәткә яңы аяҡ баҫыусылар иғтибарына. Нәшриәт тиҙ арала ижадығыҙ тупланған, һеҙ теләгән форматтағы китапты баҫтырырға ярҙам итер. Белешмә өсөн телефон 251-02-27. Беҙҙең адрес Өфө ҡалаһы, Революция урамы 55-нсе йорт. Хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле димселәр, икенче тур. Беренче тур кем сосорак дип аталһа, димәк, икенче тур кем башлырак дип атала. Әлегә безнең уң яктагы команда 2 тәңкәгә алдарак килә, димәк, һез башлайыгыз. Халык ижадынан башлайбыз. Халык ижады. 3 тәңкә. 3 тәңкә. Гөлгәнән өйрәнгән кешегә яна шатырдап тора. Хырга туенда, шундай туй бар икәнен беләгезме? Хырга туенда 2 яктың батыры майдан тоткан. Әгәр һәбәне кыз батыры алһа, кыз киләсәктә Байбисә исем дәрәҗәһенә ия була. Байбисәнең ире нимә эшләй алмаган икән? Варианттары шулай. Өстенән икенче катын ала алмаган, айыра алмаган, тукмай алмаган, кунакка бергә йөри алмаган. Беренче вариант. Байбисәнең Беренче вариант. Мен тукталам. Өстенән икенче хатын ала алмаган. Дөрес, бuna бит 3 тәңкәһезлеккә алкышлайбыз кызлар. Өстенән икенче катын ала алмаган. Шулай ук калын малын күпме теләй, кыз атаһы шунсама һорай алган. Әгәр дә егет ягы еңһә, ул сагында Байбисә өстенән икенче катын ала алган икән. Афарин, һайлайбыз. Мәдәният үстер. Таңсылпан Гарипованың Димсе Қарсық Меңзифаның 2 яшь йөрәкте кавыштырам дигәнсе, уларның атаһы менән әсәһен табыштырып, кавыштырып, куюы хакындагы Ямгыр көткәндә дигән музыкаль комедияһы кайһы кала театрында шаулап, гөрләп барды. Варианттар: Истәрле тамак, Сибай, Салават, Туймазы. Стәрле тамак, Башкорт дәүләт драма театрында дөрет. 3 тәңкәһезлеккә алкышлайбыз. Һайлайбыз. Тарихта алайык. Мына, һәм дә 3 тәңкә. 3 тәңкә. Әлегелә шул баягы хырга тоенда кыз егетте күргәс охшатамы, юкмы икәнен ишара ярдәмендә белдергән егеттең әсәһе бер туфтак кымызга тәңкә алып, кызга биргән. Кыз кымызны эсеп, тәңкәһен алырга тиеш булган.
Кыз егеттің әсәһенә улын оҡшаттыуын нисек белдерген? Варианттар мына күрәгез. Тустаҡҡа тәңкә һалып ҡайтарған, ҡымыҙ ҡойоп, тулы тустаҡ ҡайтарған, тустаҡты ырғыта һуҡҡан, тустаҡты ҡаплап ҡуйған, әйләндереп. Ҡымыҙ ҡойоп, тулы тустаҡ ҡайтарған. Ә бына һәҙә тыңлағыҙ. Әгәр дә ҡыҙ егетте оҡшатһа, әсәһенә киренән ҡымыҙ ҡойоп, тулы тустаҡ ҡайтарған. Дөрөҫ яуап һәм дә тәңкә һеҙҙеке шандараҡ. Рәхмәт. Һайлайбыҙ. Спорт булһын. Спорт. Ҡаралай. Вот бик бай. Шулай та ултыра спорт дейді ғой. Спорт 3 тәңкә булды бит. Ҡыҙ күҙләгәндә аҡ тирәк уйынын уйнағандар. Ҡыҙҙар, ҡарттар, ҡарсыҡтар, малайҙар кейемдәрен алыштырышып кейәләр дә егеттән ҡасалар. Егет күҙе төшкән ҡыҙы ҡыуып тоторға тейеш. Үҙе һайлаған ҡыҙҙан башҡаны тотҡан һайын егет нимә эшләй? Башына сиртеп ала, хаҡ түләй, наказ үтәй, ауылдан ҡыуылып ҡайта. Ҡайһы вариантты уйлайһығыҙ? Хаҡ түләй. Нимә тип әйтеп ҡуйҙығыҙ? Хаҡ түләй. Һәм һеҙҙең яуап? Хаҡ түләй. Хаҡ түләйгә ҡуялып ҡына әйтегеҙ. Үҙегеҙ димселәр, үҙе оялағыҙ. Эсегеҙ менән шулай оялаға димләй алмайһығыҙ улай оялып тора. Әҙерәк оялсам булырға ла кәрәк. Алҡышлайбыҙ ҡыҙҙар егеттәр. Һайлайбыҙ. Тәбиғәт. Тәбиғәттә. Беҙ бит бөрйән Бөрйән яҡтары. яҡтарынан килеп. Тәбиғәт. Тәбиғәтте алмаһаҡ тигеҙ инде. Әйе. Тәбиғәт 3 тәңкә шулайҙыр. Әйе. Борон яратышып йөрөгән ҡыҙ менән егет оҙаҡҡа айырылышып торорға тура килгәндә ҡауышыуҙы нисек юраған? Ҡайынға суҡ элгән, йәнәш үҫкән 2 йәш ағасты ишкән, күпергә йоҙаҡ аҫҡан, йә булмаһа ташҡа исемдәрен сүкеп яҙған. Йәнәш үҫкән 2 йәш ағасты ишкән. Мин үҙем ауылыбыҙҙа күргәнем бар. Мин үҙем Әбделмәмәт ауылынан, Бөрйән районында. Беҙ элек доступный була торғайны, но лесниктарны уҫал булһа ла беҙ бәйҙәп китә торғайны. Мин шулай тип уйлайым. Һәм дөрөҫ уйлайһығыҙ. Күпергә йоҙаҡ атҡан ул Өфөлә генә бар ул. Ә Бөрйәндә йоҙаҡ атмайҙар, Бөрйәндә тоталар да, беҙ 2 ағас ҡайынды бергә ишәлә ҡуялар. Урман Һәм күп. 3 тәңкә һеҙҙеке. Һайлайбыҙ. Әйҙә фән булһын. Фән. Фән булғас. Әйткәсегеҙ, шуны һайҙайыҡ. Беҙҙең өсөн фән нимә инде ул? Башҡортостан гәзитендәге димсе рубрика бик еңел һорау булды. Буйҙаҡтар танышайыҡ, ҡауышайыҡ. Булды һеҙҙеке булһа. Аҡ ауаз, йә булма йөрәк менән йөрәк ҡауышын. Пар алма. Йөрәк менән йөрәк ҡауышын. Бына бик бай әйтһә нисек әйтә. Күрҙегеҙме һеҙ былай? Күрҙегеҙме? Бик бай әйтте йөрәк менән йөрәк ҡауышын тине һәм 3 тәңкәне ул алып та ҡуйҙы. Афарин. Ират. Әйе. Алабыҙмы тағы ла берәр һорауҙы, әйҙә? Әйҙә. Уйнағас уйнайыҡ. Кеше һәм йәмғиәт. 3 тәңкә. Сергей Руденконың «Башҡорттар» китабында беләһегеҙ яҙылғанса, 19-сы быуатта башҡорттар нимә эшләй алмаған? Үҙ ырыуынан, волосынан кәләш ала алмаған. Тыуа ят һәм 7 ят быуынға өйләнә алмаған. Ҡаҙаҡ ҡыҙҙарына өйләнә алмаған. Ҡолаҡ тешләтеү йолаһын үткәрә алмаған. Ҡаҙаҡтар урлаша башлаған, конечно. Шулай булғас. Ана уйлағыҙ. Ҡаҙаҡ ҡыҙҙарын ярай, беҙ гел генә беҙ еңеп ултырмайыҡ, еңеләйек. Ҡаҙаҡ ҡыҙҙар үҙ ырыуынан, волосынан кәләш ала, ҡан алыштырыу булғас, алмаған була. Һәм һеҙҙең вариант. Беренсе. Үҙ ырыуынан, волосынан кәләш ала алмаған был хәл 20-се быуатҡа тиклем үк һаҡланған. Ҡазан ханлығы тарҡалып, татар һәм башҡа халыҡ башҡорт еренә ябырылғас, башҡорттар бик теләп улар менән туғанлаша башлағандар. Һәм 3 тәңкә һеҙҙеке ҡыҙҙар. Әҙәбиәт һәм тел. Аңлауымса 3 тәңкә шулай бит? Әйе. Айҙарҙың ҡыйырһытыуҙарына Сәлимә үҙе үлгәнсе зарланып барып үлде. Емеш еңгәм генә башында ашаны, бигерәк өгөтләп димләне шул. Етмәһә Айҙарҙың оло бисәһе үҙе бит әле. Ҡайта килеп димләште. Был өҙөк ҡайһы әҫәрҙән кәмһетелгәндәр? Ырғыҙ, мәңгелек урман, һауыр ҡумта. Һәҙиә Дәүләтшаның Ырғыҙ романынан өҙөк. Сәлимә Айбулаттың аса 3 тәңкә һеҙҙеке ҡыҙҙар. Афариндар. Әйҙәгеҙ бына һеҙ
үндәшмәгән ауттардағы бит хәзер һеҙҙең менән һөйләшәбеҙ. Был эшкә мин давно тотынғайным, мен электән тотынғайным, потом ташларға тура килде, сөнки тормош иптәшем минең ҡыҙғана башланы. Йөрөмә, ташла был эшеңде тине. Шунан миңә ныҡ ҡыйын булды. Ныҡ ҡыйын булды. Миңә һауа етмәгән һамаҡ булды инде. Сөнки ауылдарда йөрөп, инәй бабайлар менән танышып бөттөм. Алар мине үзенең балалары һамаҡ көттөләр. Мин был эшкә киренән ҡайттым. Күп кеше әйтә, аҡса алаһығыҙҙыр инде, мына түләйҙәрҙер һеҙгә, мына. Шулай итеп уйлай торғайны мына мин. Юҡ, ул хобби һамағыраҡ. Ул һинең яратҡан эшең. Ваҡыт үтеү менән барыбер ул йөрәккә, мына күңелгә тыныслыҡ бирмәй, миңә был эшкә киренән ҡайтырға тура килде. Бына йәшәп китһәгеҙ, ул һеҙҙең өсөн бигерәк ләззәттер инде ул күңелгә, шулаймы? Әйе, мына сөнки һәр бер кешене һин яҡын күрәһең. Һәр бер яҡын кеше ул һиңә прям ағай, апай һамаҡ, мына шу хәҙәрем нимәкәйне тән. Бына һеҙҙең үҙегеҙҙең шәхсән генә нисә ғаилә бына хәҙер? Минең апарым. Иҫәбе, хисабы бармы? Юҡ, мин һанамайым. Яҡынса? Мин унда үттеләр инде. Бына улар менән аралашаһыңмы? Аралашам, Аллаға шөкөр, эйе, аралашам. Саҡыралармы? Саҡыралар, мин йөрөмәйем. Яңғыҙҙар күп тигәндә, бына хәҙерге ваҡытта бына һеҙҙең базала нисә кеше бар бына? Апар кеше бар. Шулаймы? Һәр берегеҙҙә шулай? Мин һәр берен Минең һанамайым. базамда бермәм дә юҡ, мәҫәлән. Мин үҙем сарфан радио менән, миңә төрлө ерҙәрҙә, менә Силәбенән мин бер егетте өйләндерҙем, Баймаҡ ҡыҙына. Ул тоже һәйбәттә инде. Үҙемсә ҡыуанып йөрөнөм, туйға саҡырҙылар, йәгелек ҡан баҫымым юғары күтәрелеп, юҡ, барып булманы инде. Бара алманым, мына Силәбәгә туйға саҡырғандар инде. Өйләнделәр. Бына әйҙәгеҙ, һеҙ лә тыңлап китәйек әле беҙ. Мин WhatsApp группаһында эшләйем. Мине WhatsApp группаһына саҡырҙылар да, Альбинаның группаһына, Уфаныға тоже башҡорт группаһы. Ул ваҡытта давай поженимся, хәҙер башҡортсаға әйләндерҙеләр. Үҙем танышырға ултырҙым инде башта. Уларға өйрәттем, как мин предприниматель, фотоларын ҡуйырға, картотека эшләргә, чтоб кешеләрҙең фотоларын һәр ҡуйырға, фотоларын ҡуйырға оялалар. Беҙ нәйләрҙән һәр беренә лично яҙып, фотоларғыды беҙгә ебәрегеҙ, беҙ ҡуябыҙ шунан инде уларҙың фотоларын. Үҙебеҙҙекен берсе ҡуйһаҡ, кешеләр ҡуя. Беҙ ҡуймаһаҡ, кешеләр ҡуймайлар WhatsAppта. Шулай дип, уның группаһында улым шунан аҙаҡ үҙемдең Белорет районының үҙемдең Белорет тигән группаны астым, үҙебеҙҙең яҡтыҡын. Әле теге Марғай апай 2 йыл WhatsAppта пара, ул әле эшкә киткән, Москвала эшләй бер, уның группаһын тоже пара инде ярты йыл. Мин шул группалар тоже ярты йыл инде. Уңыштар нисек? Уңыштар бар. Менә Марғай апайҙың группаһында ул танышалар, ҡыуышалар. Бик яҡшы. Бына әйтәйек, берәү профессор, доктор наук. Әйтәйек, икенсе әйтәйек, ауыл тирәһендә эшләгән. Мына һеҙҙең үҙегеҙҙең шундай әйтеп киткәнсә VIP клиенттары бармы? Бар, күп. Клиенттар айырыламы үҙҙәренең мына? Айырыла дип беҙ айырмайбыҙ, потому что беҙ уларҙың фотоларын ҡуябыҙ, үҙҙәре, кешеләр үҙҙәре һайлап нитәләр. Менә әле беҙ Иңзәрҙә беҙҙең яңы директор бар, клубтың мөдире инде, ул Илшат Зулкафович клубта күп менәйләр үткәрә, мероприятиеләр, чтоб яңғыдаҡлар после 30 вот әле беҙ үткәргәйнек башта нисә тапҡыр. Просто үҙебеҙ генә. Кешеләр килмәйне, әле после 30 дискотека у вас кешеләр йөрөй башланы. Һәр береһенә менә мин үҙем звонить итәм. Кемнәрҙең списигын алдым да. Бөгөн килегеҙ, кешеләр уялалар, беҙ ир эҙләп бармайбыҙ бит, уялмайынса тиеләр. Үҙҙәре баралар бит. Үҙҙәре кимәйләр беренсе. Кимәнеләр бер 3 тапҡыр үткәрҙе. Егеттәр килә разный, Белорет, Әбйәлил, Магниттан киләләр. Сүттән киләләрме? Киләләр. Но үҙебеҙҙекеләрҙең 3 ҡыҙыҡай ултыра. 10 егет килә беренсеһендә шулай булды. Хәҙер менә күмәкләшеп килә башландар. Һәр беренә саҡырабыҙ, уялмай башландар. Но күптәр уялалар инде. Ише менә ауылларда дискотекалар юҡ. Шуңа йәштәр менә WhatsAppта яза 18 йәшлекләр, 20 йәшлекләр беҙ танышаймайбыҙ, беҙҙе таныштырығыҙ дип. Бит клубтар гөрләп торҙо. Клубтар. Күрше ауылдардан килделәр, ситтән килделәр. Ситтән килгән ҡыҙҙы күреп ҡалалар. Ҡайҙан килгән, ниндәй матур ҡыҙ, ҡай районда ҡул? Кем ул? Кемдең балдыҙымы, кемдең аңлайымы? Вот хәҙер бына ундай нәмәләр юҡ. Юҡ, шул клубтарда дискотекалар булһа, ауылдарда вот
күптәр танышларны эсеп йөрмәтләрне орам буйлап. Шулай. Бердәм нәшригә теләгән кешеләр әйтәһем килә инде. Әйдәгез бергә дуслашайык, катышайык, ялгызларны таныштырайык дип әйтәһем килә инде. Чөнки мына әлеге көндә кешеләрнең мына теләге бар, мына ярдәм итәргә, әмма алар нимәнәндер куркалар, оялалар алар. Мына әйтеп киткәнсе бит инде без ир эзләп барабыз, менә без хатын эзләп барабыз. Нимәнән куркырга? Мына танышып та, дус булып яшәһәк тә уже мына стимул, бер дөнья булгас төрле хәл була. Барыбер ярдәм кирәк бит инде ул. Бер йомышың төшмәһә, бер йомышың төшә бит инде ул. Апа ягайлар бардыр инде әле көндә шундай уй менән яшәгән, таныштыру менән. Әйдәгез бергә бердәм нәрсәйек. Безнең халык яугир халык булһа, безнең егетләр, ир-аттар. Безнең халык хатын-кыз алдында оялсаң куркып кала. Барыбер. Кызлар улайрак түгел, шулай бит. Хәтта Муста Кәримдә әйтеп киткән бит. Шигырында бер шигырында әйткән, нимә дигән? Мин Ходай алдында баш иймәнем дигән. Хатын алдында, кыз алдында баш ийдем. Бу нимәнән килә? Безнең хас үтәйменде. Бүлемдә. Танышак кауса гаилә каракты баштанак инде. Менә килделәр бүген. Яра килгәннәр өчен рәхмәт инде. И калган кала районнардагы димчиләргә лә мөрәҗәгать итәм. И танышу төркемнәренә лә танышак кауса гаиләгә кушылуыгызды сорайм. Бергәләп Башкортстан халкының яңгызларына ярдәм итәйек, күрше өлкәләрдекенә лә кемдер теләктәре бар, безгә хәбәр итегез. Бикбай Насырянов и булган төркемдәрдә администраторларым бар, димчиләр бар. Кала районнардан висә булган яктардан димчиләрне бергә туплап, общий база данных булдырып, и шулайтып эштәргә инде киләчәктә. Аңлатып киттегез бит инде, кайда һәдә табырга була, кайда сыгырга була. Танышак Каушайык, гаилә карайык. Шулай бит. Әйе. Ярбыю дигәндә каршы команда әзерләнеш киләһегез, шулаймы? Әйдәгез, сакырайык, тирмәмәтен турында рәхим итегез. Компания «Башкирский гусь» предлагает мясо гусиное, вяленые и копченые деликатесы. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена на центральном рынке по адресу город Уфа, улица Цурюпы, 97 и в торговом центре «Башкирия Лайфстайл». Базар номер 1 по адресу город Уфа, улица Менделеева, 205А, а также на сайте bashguсь.ru. Хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле кунаклар, безнең уен ошны муназагына ла йетте. Ә хәзер тәнкә гынайбыз. Башлап китәбез уң як команданан. Берәү, икәү, 21, 22, 20. Ай, булар ике уйлап кыздылар, ай. 20, сезнең күбрәкме, әзрәкме? Безнеке әзрәк инде. Берәү, икәү, 3, 4, 5, 17, 18, 19, 20. Ашко. 21. Без һеҙгә бирәбеҙ берәбеҙ. Әйдәгеҙ, гөлгенә, һүҙ һеҙгә.
Мен арағызда ең олы кеше буларак, мен улай интернетта отырмай, мен сарафанный радио менен эшләйм. Шуннан соң, хөрмәтле милләттәшләр, без башкортларны арттырырга тиешбез. Ысынлап та ул был заман бәләһе, заман кайгыһы. Ул өйләнмәй, кияүгә сыкмаган кешеләр bir яктан ел, bir яктан кыйын алырга караһаң. Баллары булырга тиеш, без дәвам итәргә тиеш бер нәселебезне. Шуннан соң, хөрмәтле яшьтәр, егеттәр, кызлар, әдәр контактировый булырга тиешбез. Без нимәнелер бире алыр өчен, без нимәнелер бирергә тиешбез. Кешегә әдәрәк елмаянкырап, дурх-дурх йөргәнсә, әдәрәк шайтыгыз. Һәм һәр ата сенең бурысы баланы тәрбияләгән икәнең, һин әйтеп тукып торырга тиешсең. Балам, өйлән, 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 өйлән дип. Рәхмәт. Рәхмәт. Света, рәхмәт итәгез. Мин дә Гөлгөн апайның сүзенә кушылаһым килә. Хәзерге мәлдә яңгыз яшьтәр бик күп. Миңа әлеге мәлдә бер дә өйләнмәгән, 50 яшькә еткән егетләрдә, кызларда шылтырата. Шуның өчен инде яшьтән үк өйләнһеннәр. Теге яшь сакта хантыйсаңда өйләнмәһәң, һуңынан яңгыз калуыңда ихтимал тиләр. Шуның өчен гомер бер генә бирелә. Шуны матур итеп өйләнеп, кияүгә сыгып, гаилә корып, рәхәтләнеп яшәргә ясың. Картайган көндә бер-береңә карашып, утырып сәйсердә кеше булган яныңда. Рәхмәт. Бик матур булган. Рәхмәт итәгез. Мин еще әйткем килә, мусульмандар чаты бар, аты күптәр хәзер мусульмандар не могут бер-берен табырга. Чат бар, онда яшьтәр дә, дурлар да. Дини кешеләр, дини. Дини кеше чаты бар, могут обращаться тоже. Рәхмәт. Бик бай. Хөрмәтле Башкортстан халкы. Әйдә бергәләшеп шул яңгырлар мәсьәлән хәл итәйек. Ул торган социаль проблема инде. Авылдарыбыз бетеп бара. Кала райондардагы димчеләрдән явып көтеп калабыз. Танышу төркемнәреннән, админнарыннан. Бетәгезләр таныша кауса гаилә корайык димчелегенә кушылуыгызны сакырам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Алтын һүзләр, бик матур һүзләр. Рәхмәт итәгез. Мен үдем яктан әйтәм килә инде. Катын кыз әсә бәхетен татырга тиеш. Ир егет инде үзенең балаһын һөеп, һөелеп яшәргә тиешбез. Дөрес, афарин. Бик хәйе. Моны әле әйткәндәй, безнең республикала гына әле буны әсәлек капиталы бар бит. Хәзер атайдар капиталы сыгырга гына тора шулай булгас. Егеттәр, 3 бала, 7 тәңкә. Моны Шуннан 40 яшьтә үткәс, холостекский бизнес булырга тиеш. Без өлгермәдек ага. Булһын, ана шул булһын ул әдрәк. Зур рәхмәт сезгә. Килгәнлегегез өчен. Бик матур, бик фәһемле, бик кәрәк һөйләшү булды. Хәдис уйлайга дөрес булды бит бу. Килгән кунактарды инде әлбәттә без бүләкһез кайтармайбыз. Буна күрәгез. Серафимовский казмамыгы фабриканан матур-матур йомшак күпереп торган мендәрдәр. Әйдә алкышлап китәйек. Шулай ук Башкорт энциклопедия гыйльми нәшрият комплексынан буна күрәгез энциклопедиялар. Шулай ук Зәйнәп Биешева исемендәге китап нәшриятнән була шундай китаптар. Һәм буны инде һәр башкорт эсергә тиеш. Буна минең өстәлемдән минең бер вакытта ла китмәй русча әйткәндә Иван сәй, Булан ут диләр, ирҙәр сәйе, егеттәр сәйе һәм дә Мөҗәвир хәзрәттең сәйе диләр. Бул сәйде безгә Ишембай районынан Макар урмансылыгынан ебәрделәр. Зур рәхмәт әйтеп киткә килә үзебезнең яңы һәм дә шундай матур дусыбызга, вагысыбызга. Сәйдәр исеп яшәйек. Хөрмәтле телевизор караучылар, киләһе осрашканга тиклем исән, һау булыгыз. Безнең белән калыгыз. Сибәрләрне сибәр яратыр. Һөйе урманына яратыр. Моңһуланып калган яңгырларды. Яңгырларды кем һуң яратыр. Яңгырларды кем һуң яратыр. Афарин.